Halo, selamat malam. Hari ini saya akan sharing sebuah produk dari PT HDI. Nah, produk ini bernama Prolis. Ini maaf, ini sudah saya buka ya. Jadi Prolis ini produk apa? Ini adalah produk permen Prolis. Manfaatnya cukup baik untuk kesehatan, terutama yang seri ya, batuk-batuk dipastikan hilang setelah minum atau setelah minum permen ini ya, makan permen. Coba kita lihat dalamnya. Nah, ini dalamnya dibungkus cukup rapi ya, cukup rapi, higienis. Nah, saya akan coba makan ya. Enak sekali ya. Silahkan dicoba. Rasanya manis ya. Karena memang ini terbuat dari madu. Yang namanya Prolis ya. Silahkan dicoba. Selamat malam, sampai ketemu lagi.